Nomati constituency kaparlo ok kereng ahavar along non malom arve kejang kachimit me pen ajok rong nerkep arong lang kanglum ajok keduk kethak aphan kesung kachechak nang abirta arjulongsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen EM Lunsing Teron atum humri damsi kerap kapajir dam abirta nangle. Non malom arve kejang kachimit medet ajok ok kereng ahavar along jasemet rong nerkep arong lang kanglum ajok keduk kethak aphan rat atum kesung kachechak nang. Lapen biri bithung karchi ason do-an kanahok abirta arjulongsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi lapen EM Lunsing Teron atum kesung kephovek ahemtun atum along an humri damsi kerap pajir teka. Halapu Water Resource asaikam atum penta lang kanglum pen kesung kephovek ahemtun atum along kahumri padodam pusi birta ridunlong. Non malom arve kachimit me pen ajok hadak ok kereng ahavar ajo lang kanglum penang an arong do lapen rong nerkep rong sirkep bak arong do penang an lang kanglum pen penang an nahok ponlo keduk kethak pen chenglok ladak biri bithung kasonse pon ahan pen chenglok lapen kove bithi arong lothe arong haihui ta penang an nahok ponlo lapen ladak amena hem along sitame chedo pon un-e si tovar ari si non ta alanglitum kedo pon bomlo tovar ari si sang nangkoklo. Lasi ladak arat atum pen ethe thini kechiniji aphan ilitum ladak an nanghumri ponlo. Dak dukpiklo, karkum karkum loklo, hala chekdon roi roi ta, la phlup phlup atum abang koi rai rai kor phun phun detlo. Anke netum ke ne keng kejang anchotlo, thangta avelo. Lapusi choningri dunbomlo, lapusi choninglak dunbomlo. Ante non nangtum lang the hui. Ajo kesang tangte lapulo. Ha, ihut bak chesang am po po oi po ai anke ali chevang rup ruplo, lasi kim krailo. Tovar along si tombuk kim krai. Tovar along si tombuk kim krailo. Upai ave, la jongsi bisa si punte pavangdet analo. Mai kevang pi ta kalidet ke jo. ধাৰাসাৰ বৰষুণ, এই বৰষুণৰ ফলতে আপোনাৰ অকৰেং এৰিয়াত মানে যিটো বানপানী এটা ফ্লাড এটা এৰিয়াই হয় এইখিনি। কিন্তু মানে আজি আমাৰ EM Ritesh সিংহীৰ তত্বাৱধানত আজি আমি 8-10খন গাঁৱত আৰু আমি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহকো খবৰ দি পেলাই আমি এতিয়া গাঁওবিলাক আমি চাই আছোঁ ক'ত কিমান কি এফেক্ট হৈছে। সেইটো ফালৰ পৰা আমি এতিয়া এইপিনে এতিয়া আমি আৰু তিনিখন গাঁও এতিয়া চাবলগীয়া আছে, নিহা ইংতি গাঁও আছে, আৰু শিৱ বজাৰটো চাবলগীয়া আছে, সিপিনে যমুনা গাঁৱলৈকে পামগৈ আৰু। সেই মানে ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহৰ লগত বৰ্তমান আমি গৈ আছোঁ ছাৰ্ভে কাৰণে আৰু। ঠিকে আছে। Laso alang non abang ke bortoman abang ke nipli lo. Nipli. Nipli lo. Anpen lapen nelitum aningkanvang ta lason lo. Nipli dodet pen ta kesan angring ave ma? Laso kesangji aphan ke angring ave la. Non kedamtang aningkan ta lasonsi. Lason ta thaklo. Ako lapen non kesangji abang angring do abang kali. Non abang ketheji aphansi do. Nangbat bom thum bom la. Nanglitum kedo kethak koson lo, an kasik. Nelitum kedo kethak abang siksakpik anlo, non ke monit aphan pen putame jontu jonwar an tame siksakpik lo, non ta pudam pulote chetherak jinso alam lo, barso bapi dodam tame okhup dapik lo. La sorkar pen nangkerap la. Sorkar nangrap lo tame sang bag ning lo nangle bom ke non ko, ako alangtum pamo vangthu ako nangchethon thuji pusi ako nangchechak. Te la labang ke nelitum tarap pen ahin pen achong thong lo. Ahormu sorkar abang ke nelitum panglumledet pen je ahormu abang ke isi flood control pu ahem pu ason kekim do. Laso nelitum application pidunlo dak hall ason dak nelitum la songden hall mane hemtheng song ason nangkimpi nang pusi choningri dun. Te mane non mathauri kimdam pulo, buidam pudam lote mane adha kilometer pen bisi koi nai. Ke non pudam pulote nanglitum lang tame lo jo lapu na tame pudam me war side mathauri aphan kebuji aphan ta upai. Non nangkok ke la adon tin le pudet ta choklo. Anta bisi ko ke non don throksi abang ke over lo. Chotun Chotun ke nelitum la pine lo tovar alongsi chotun nangkoklo. Mathauri thak la tovar along lo. Mane la se abang tovar lo la malo mathauri lo.